Soonja, ole hea, vii see mahlapakk ka külmkappi. Emme, issi! Kes sa oled ja mida sa meie köögis teed? Mina olen Eto Pakendik ja tulin teie jäätmeid sorteerima. Sorteerima? Mida meie jäätisega tegema? Jäätmed? Need on kõik siin kotis, mida teil enam vaja ei lähe. Istuge. Kas te teate, kuhu see kõik läheb? Prügimäele. Aga olete te mõtelnud, et kui kõik pered viivad selle prügimäe, kui suureks kasvavad prügimäed ja paljud asjad on loodusele väga kahjulikud. Sellepärast olengi ma võtnud kaasa siia erinevad prügikastid. Sinine. Siia paneme papi ja paberi. Kollane. Kollasesse paneme plastiku ja metalli. Pruun. Siia lähevad toidujäätmed ja hall. Siia paneme kõik, mis üle kõik prügi. Mida vähem prügi, seda parem. Lisaks sellele, et meil on 4 konteinerit, oleks meil vaja veel 1 konteinerit, kuhu me saaksime panna klaasi. Lisaks loomulikult ohtlikud jäätmed ja pallipakendiga pudelid. Need me saame viia taaraautomaati ja sealt me saame rahad tagasi. Paneme selle kilekoti see ilusti maha ja valame siit kotist siis prügi välja ja vaatame, mis meil siin on ja sorteerime selle ilusti ära. Nii, aga kes tahaks olla esimene? Mina. Väga hea. Mis sa näiteks paneksid siia sinisesse konteinerisse, kus käib papp ja paber? Selle. Ei, piimapaki paneme me siia kollasesse segapakendi konteinerisse, sellepärast et see pakend koosneb 2 erinevast materjalist. Pealt on papp ja seest on plastik. Nii, aga mis me siis paneme siia? Kas selle? See läkski mul sassi. Ja siia sellesse konteinerisse võibki siis panna ajalehed, ajakirjad ja vanad joonistuspaberid. Aga mis me veel paneks siia kollasesse segapakendi konteinerisse? Kile, metall. Just! Aga eelnevalt on vaja kõik pakendid kindlasti puhtaks pesta, sellepärast et siis on neid kergem ümber töödelda. Kas see on ka pakend? Issi ütles, et siin sees on energia, aga nüüd on energia otsas. Kas see tuleb ka puhtaks pesta? Ei ole vaja, aga kindlasti ei tohi seda panna tavalise prügi hulka, ei tohi ka lihtsalt metsa alla visata. Hea oleks, kui meil kodus oleks väike karp, kuhu me saaksime korjata kokku kõik pasareid, et hiljem need viia siis ohtlike jäätmete kogumispunkti. Ja siia pruuni konteinerisse paneme kõik asjad, mis looduses ära kõdunevad. Kas see? Jaa, tubli poiss. Aga nüüd proovime kõik asjad panna õigetesse kohtadesse. Ja ongi kõik. Aga mis siis saab, kui külalised tulevad? Kuidas nemad teavad, kuhu asjad panna? Mul on juba praegu kõik sassis. Siis on tõesti lihtsam, kui me kõikidele konteineritele paneme omad sildid peale. Kas nüüd on loodusel parem? Jaa, tõesti. Nüüd on loodusel väga palju parem.